Mamanaba khara Jackie manakta chensili. Jackie mamanaba laphoi kauba amana hairei. Bai, soktabra. Jack mathabak to nali makhutna su kanthoi. Khangidana ma kayam kuina phaugi yenge. Sangom lon bigi machanupa manaka. Laphoi na amuk khumi matang sabara tausi bai. Ado mana ngasai kaukhibadubu wa force ti kankhine nadro. Jack na hairei yare nangsu last na ngona tainarakani. Naga nabane lao class anglasi. Class manungdani mi khudingmak punsibaga thajaga machin mawpagi nungsinaba luna taujaba amana amagi khanjaba adu saithanari. Lembina bai noida se nungti luna tawbibra nangonda. Thajana khumi adugidi haibinu hairi yam luna tawi. Chaksu thongbi phanekasu mana loina subi aigi. Lembi yam nangakna nangi phanekta nabungna suwaliba. Thajana khumi natehe mana sumbiriba aina suge tawnidana lairik pazaro haina hekta saini aduga mana suhoriba aduga. Lembi na khumi kalaksaiko ado bai ai wam ta haige. Thajana hayo bai aduga aikhoi tamose biyo kati hairakanuko nungsinaba thamhaloi. Lembina as bitkati e. Thaja sor ama sangna holi aduga hairei. Masi aikhoina nungsinana leiriba se nungsinaba haiba phatraba mahik ado dada aigi ifamdadi amata changdri. Maduna punsida changkhrabadi maiwairabadi adum miyoi ado Nungshi Potlum puba hauduna masana masabu manganaba sinjarabane matik chadringai. Lembina aikhoi baina thadaba khadang sidi chumdaba amata hek yaudi dako. Thajana khadang natiye aikhoina lairik tamliba chariba khalliba se hoi afaba ngakta khallu haibadi yade adubu khandrabasu khannabadi honagadabane. Makhoi ani wari tauduna leiri. Jack masado thekatana changlai. Thajada haifet paina yenglamlaga hanagi phamphamda changki. Punsiba lairik paduna leiri class aduda munna yengi Jackta karan tabra haiduna machanda. Asumna class mathang tauduna suti thare. Punsiba machan muja sila o haina kaurei. Thajasu hoidada thauro haiduna punsiba cycle thauba hawi. Nakandagi Jeka mamanaba kharaga leptuna yengduna leiri. Laphoina bai nang thajase nungdi nungsibra. Jack na khumi nungsi yam nungsi pamsu yam pame. Makhoigi marakta yuhenba kauba marai tali tauba ama yawi mana hairei. Hera bai nupibu pamena nungsida adam hairasu yabaduda. Jack na bai mahaki lahina thumna yauriba masa asida sune aina mabu kalaiba mabu nungsibane laugi hainadi khande aina mabu nomatang oirasu natrabai. Laphoina yare rabon nokpa maladana chasilao. Asumna makhoisu mayum maikei pangkhre. Punsiba thaja sum cycle do thauduna sorokda lakli. Lambi mayaida nupi amataduna lei. Cycle brake khangpha phai. Thajana mabungi managanda kok hek thengzili. Aduga da yagase loina tiemi. Natusu nate brake to adukana phari dubo kaigino. Punsibana nupi ama khongrau matat setpi ama tumbam irei reitadauna sorok mayai se tum leire. Thajana kayam phauba nupi no ne mamai duda aigi patak tauba sarungak tangai basena sinnamgene. Punsibana ash nangju pepa yam ngangi he. Nang leiramo ai kanano yengluge. Thajana nathan chatpa yaroi da. Film ki type aikhoi ani ki manungda ama hatoi tauba oiramladi. Punsiba machanbu nungsina yengbiduna lao chalurase. Kanano onthokna body siga amispuri hek maladana. Nupi ado sat hawalakle. Thajana asidi nahangi yam paktaba nupi dunine. Haizai mabungda thoibina taraduna kari aibu amispuri maligana I karakaniko mi haninga iko. Thaja da moi imphal nupi se sumaina loina tawbra khangde yam kijaye chasilao
Thaza mabunggi makhutpu chingi. Thoibi makhoigi manakta khongkap tapna thangduna changlai. Ikaina mamai adusu koirei leizai. Thazana yam pakteda masi nupise. Aikhoidada nungsida haijano. Machinba se sugaye khangni gengo aina. punCba machanda khujinna si Thazana ikhang khangaudana ayo. Thoibi kaidaurage. Thazana khumi kaisu taudiye. punCbana kari leire. Lambi sida amu tum leiramlisina. Nayumga leijadabro nangbo. Thoibina khumi ngasai ming khangaudrena school chatkiba uhauba duda halakpa ngaijarambane. Thaza matau tami wakhalda ngasai ming khangaudrena school chatkiba uhauba duda ngaijarambani. Thaza suktoi punCbana ai ming khanglaga kaidauge haibano. Nanga ngasai wa ngangnaringai ai imungda imayam kapiko. Thoibina kai kapiba namade napadi kaptro. punCba khupanga thage tawi thoibida mathanata khupak to phajai. He ngasina ngasi oire matungda amuk ka hena ima ipapalabadi nangbu aina lanbigani khangbra. Thaza mabung saure khangduna da chatnaba tawrasilao thengleba lairik paba haiduna mabungbu themjinjai. Thoibi punCbagi mataudo uraga nungsina yengjai saubagi mahut. punCba cycle ado tongkhatli. Ichan tongo Miriam ga wari sanaduna leiraga thinkinabani. Thaza satlango tongkhatli. Thoibina cycle gi handle do pharai makhut macha aduna aduga mamangda lepsili. Thoibina ai nangbu nungsi aidi nangna yadrabasu pharaga lawgani. Thaza mabungbu nungsi haiba yadaba misak amani kana amatana. Thazana hairai. He nangumba khongrau matat setbi nupida ibung phangni kadudi khaluno yam pakte noi imphal nupise chatrasu khange ai. Thoibi khupanga thage tawi Thazada nakandagi khut ado khangpha pharai punCbana. punCba nangumba nupi amana aigi ichanda khupanga thaba natikla ngamadi thaw ngamladi hoje. Thoibina khumi aina nangonda nungsi hairaga aigi kari iralno. Thoibi kapke tawrai. Thazana da masi nupise nangbu yolaga chage haidoba nupine chadhaurasi lao ibung izat ka mangba yaba nate. punCbana kona tamna wari sanarasi aigi ming punCba yareko. Cycle ado thauba hawi. Thoibi yengduna leijahawi punCbana chatkhiba. punCba angakba nupise leiba chaniko. Thazana adunemi nupada ka hekta propose ka tauselemi. Yaihe hauzika nupi singse. punCbana nangsu tarudoiro nupada. Thaza khujinna khangsiksiklai punCbada. punCba ikang khangaudana ayo naye adumai tarokano machan haiduna haijari machanda. Thazana adudi adumaina hairakano aikhoidi yam ing tapsabi adumaina ka tauzaroi. punCbana adunidana aigi ichan haibasidi. Thaza adoda hayeng nang nupi thirasu aikhoi ani lim leiminasiko. punCba khangnok lawthorai machangi wa tabada. Thazana kaidaurageda. punCbana leini adum leiminani aikhoi ani. Machanda haijai machanna pangna haijarakliba waduda nungsu nungsijai machanbu. Thazana da mi mayamna nupi amata narai tu maningda khamo cycle. punCba break khangpha phai cycle stand do haidai aduga lepi. Tanaraiba nupi adusu punCba amadi Thazagi matungda lotchai. Gari mathang thauzilai makhoigi manakta. Thazana mabungda nungsina yengjai. Laiba nupi adusu punCbagi matungda kina leijari. Nupa ama gari mathakta phamai beer amasu thaktharaga aduga hairai. Nupi ada aikhoigi khutta sinau natrabadi nathoi mangani ibungo soinao. punCbana kanbiyu haina changlaklaba midi kanbigani. Mahak aigi inakta kanbiyu haina changlaklabani aina kangani. Nupa aduna hoy noi kaidaure nupi asi chingduna puthorone. Nupa khra punCbagi manakta changlai aduga nupi adugi khudang paige tawi. punCbana paige tawriba nupa adugi makhadangda kaukhatli. Nupa ado longa taki. Thazana mabungda magi begtagi pimpom ama lauthoaga umu haina piri. Laiba nupi ado yengduna leijari.
punSibana pimpom ado machandagi sat lauraga maku lauthoklaga umzili. Nupi adubu phani haina lakliba nupasu asuki matik yami. Gari mathakta phamliba nupa ado makhada kumai phanlauna. Mahakna kumakpana sorok aduda lairamba ipun ado paikhalai. punSiba machan amadi tanaraiba nupi ado punSibagi maningda makhutna khaduna thami. Gari dagi kumtharaiba nupa aduna nupa mayam aduda lauri. Nakhoi kaidawre nupa ase kill now. Nupa mayam punSiba tamna chensilai. Manakta hauramba upambi ama phuketawi punSiba. punSiba upambi aduga pairaga chelaiba nupasingdo ngaiduna leiri jingjaugum leptuna. Chelaiba nupasingdo naksilai. punSiba yam force kana nupasing aduda yamathuna kana thari. Chelaiba nupasingdo paithokduna taki pulap. Makhoigi makok ado mayakaduna yengduna leiri. Nupa ani ahum amok chelai mathangda punSibagi manakta aroiba oina. punSiba chupiba pimpom ado machanda amukpi. Thazana pimpom ado sat lauraga mana amuk chupi. Aduga thazana hairai. Wah hawi he da loina phugayo ai yenge. Haiduna thaza noknokduna lambi mayayda phamduna leiri. Nupasing ado thang pairi haiduna changlai. punSiba chumna leptuna leiri mamit phaina yengduna. Nupa amana sat thang thilai. punSiba thak phai thang matonda thaza da haina kanna laurai. Nupa adu tingak yengai punSiba da. punSiba mamit thak yengkhalaga khangkau kauki. Paithokduna taki nupa ado. Atopa nupa ani adu chenki punSibagi matau aduda. punSiba makhutu kanna paisili. Thaza mabungi manakta kapkapduna chensilai. Da se kayam soke. Thaza schoolgi furito khra zondai. Magi furito khra segaiduna mabungi makhuta yatsili. punSiba machangi matau ado uraga kaptaba ngamde. Yengzaraga mitlu pirang sintharai. Mahaki yetliba makhut aduda tap tarai. Thazana da nang kaplaba se kapkano ay nungaite ba adumain tawno ba. punSibana yamna thuna yetsinduna lakliba makok adugi manakta chatke haiduna mamai leithorai. Khanghaudana nongmaina makokta namai. Thazana da makhoigi makok sorana. Aikhoigi lambida ayetpa pige khalabade nathwai ado mangani khangbra. Nang kanano haiba aikhoi muna khange. Sorant makhoina tanaraiba nupi ado khudang paige tawi. punSiba khangkau kauki nupa ado sallaga taki. Mamai ado sat onjili nupi aduda. Nupi ado hikik kaptuna leiri lambi aduda. Thazana nupi adugi manakta changi. Kapkano kay ming kauge nangdi kaidagino. Nupi aduna aigi ming bem kawe. Hauziki kangbuda MLA inakhonbagi kangbune. Makhoina aibu phage tanaraine. Makhoiga naknare. punSibana lao yumathinbirage adudi. Thazana da cycle sidi ani tongbabu yagadra. Bem mapi adu daithokduna yani ai adum sasakhige. Thazana phagi tawbane thinbiruro ai sida adum leiramge da. punSibana yagadra ichan. Thazana yani da kaidaw yaroi toino. Tu moina pairakpa nongmaida aina paire yengotu. Haiduna thazana utli. punSibana nangzidi ichan. Adudi nang sida leiramuko. Thazana hoida. punSibana tungkhalao thilamlage. Ay handakti punSibaga oiningdre. Ay yang wareba. Bemna suktokduna yengi clear aduda. punSiba kaidawre bema aduk muna yengi duna. Bemna cycle tongba haiti aidi amungta sutongdri kamai tongge. punSibana as loire he nakrang do phagdo nangdi khongraw nina aduga kanjelo clear jida. Aduga phamdaro. Bem punSibana haibagi matung ina tauri. Launa kanman kibana khongraw ado segaire phadrat launa. punSiba khangnok lokthorai. Bemna khangphamdai clear da. punSiba khangjanadaba saraga cycle ado noknokduna thauba hawi. Thazana da thuna halau ko ai ngairibani sida. punSibana hoi ichan.
Asumna cycle thauduna lakli machanupi thanamlaga punsibana nangdi kanai masano. Bemna singjugi masane inakhunba hoi manaki. Punsibana inakhunbane dahai nangna aidi emerene gana haido khangde. Bemna loirehe adoda nakhuto nadro. Punsibana hera thangasu agabu nadro haizibo nabadanate isase gyan manglak turabani. Bemna gyan ga manglakinu ko amta yum yauko amuk nang laikatna leiradi numita khraniye. Punsiba icham samjaba nupi adugi mataudo noknoktuna tari. Punsibana nakhoidi nachinanaw kya poke. Bemna amakhaktane itomta. Punsibana oo hausikang budo khangbro. Bemna khange yam sathibane. Moi mapana haiba kuire ei inakhunba aduna aina sungayadaba adugi phawana laine. Punsibana phawana adudi nupa adudi kanano haidi nangalu hongdoido. Bemna adumainaga hairakanu ko chongdajani ai. Punsiba khongrau sigai khibadu khangning ningsing lai. Punsibana chongdona marai sijani ko. Bemna jekau bane aiga luhongnaba haido. Asu angang oiriba aibu masu angang yamna oiri aduga luhonglo haine kamai tauba kokno khangde MLA oiraga. Punsibana aduni haujikanjidi class bu kaya tamhausano MLA aduba. Bemna khangdeda matam khara manglure hai babana aduga laaga bot lepnina hekta tawi hai. Punsibana moigumba kaya leirakpasina leibakse chakhotpada thengdarine taurise. Bem punsibagi pangtak sutak nganglakliba matau aduda nungsina yengzari cheptha punsiba leithokpa mapasana rui makhoi ani. Bem do mamai khanglai leithoki. Punsibana kaidaura aduk munna yengliduna chungman bagira munna yenglituba. Bemna kaisu taude adoda ayum yaudore. Punsibana get phawba thinbirage taliro. Bemna ichansu lehauri manakta nupa mayam amasu lehauri phatanungda thokaniba. Punsiba machan hairakpada break khangpha phai phare nang swaida chatkro. Bemna kainu he phagi tauni yaudore nachanse phajana dikhanba janiko nangse yum phawdang yaubiramoba. Punsiba panthaba tauda cycle ado nungsitki mamang thana kanna thauri. Bemna tapna thawo nongmai paihawbani nachando kaisu tauroiba. Cycle sidai tadana yaga tektana ayum panbaga khangloiba. Punsiba hairiba kato tade kanna thawi. Bemna yaure khamo. Punsiba break khangpha phai. Bemna punsibada bom thomjeli managanda aduga makhada tai. Punsiba maningda khanging thorai phak nokthorai. Bemna makrang satlauna chapsili. Punsiba cycle ado nokna mamai leithoi. Ai jalage ko. Bem ikai boy mamai kado uru leiduna lei. Punsiba kana thauduna chatki. Bemna as khangraujana maronama mi mamangsida chophale asengba khoitauga sawale. Kawine maming hangaudre aidi. Bem yenge adubu ukhidre punsibagi saktamdi. Asumna mayum changki bem. Punsiba cycle kana thaurakli marai bakta humang mari kayanasu tarakli. Awaba leita machanbu kaidauramdage khanna kana thaurakli. Lampakta nupasing ado amata leiba ude yamna thuna punsiba thaujeli. Adubu kana amata leiramdre mafam aduda except gari adu natana. Punsibana ichan haiduna kana lawi makok paiduna o khongna kaptuna phamthaki.